Halo keluarga baru, apakah Bunda sudah tahu keluhan yang umumnya dijumpai pada ibu hamil muda? Kali ini kita akan membahas batuk beserta mual dan demam pada kehamilan trimester awal. Keluhan batuk yang terus-menerus dialami ibu hamil di awal kehamilan memang bisa sangat mengganggu. Apalagi selama ini bumil mungkin mengalami rasa mual dan sensitif terhadap bau. Ini adalah kondisi umum pada wanita hamil muda. Nah, sebelum terlalu jauh, simak video keluarga baru kali ini ya. Karena kali ini kita akan membahas batuk beserta mual dan demam pada kehamilan trimester awal yang perlu diketahui Bunda. Tapi sebelum itu jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan notifikasi channel keluarga baru ya, biar kamu gak ketinggalan fakta-fakta unik seputar kesehatan lainnya. Alangkah baiknya bumil melakukan pemeriksaan kehamilan ke dokter kandungan terdekat. Hal ini bertujuan supaya dokter dapat mendiagnosis masalah kesehatan pada bumil dan memberikan penanganan yang tepat. Hal ini sangat penting dilakukan di awal kehamilan, karena tidak hanya memastikan hasil tes pack tetapi juga memeriksa kesehatan ibu dan janin. Ada beberapa hal yang menyebabkan terjadinya batuk selama hampir 2 bulan disertai demam, antara lain radang tenggorokan, tuberkulosis, pertusis atau istilah awamnya batuk rejan, bronkitis, alergi, dan sebagainya. Selain melakukan pemeriksaan ke dokter untuk mengurangi keluhan, bumil dapat melakukan hal berikut. Yang pertama, bumil disarankan memperbanyak minum air putih. Selanjutnya, tingkatkan konsumsi buah dan sayur, makan makanan sehat secara teratur, konsumsi madu, tambah lemon 2 kali sehari, olahraga secara rutin seperti berenang, hindari paparan asap rokok, asap kendaraan, debu, dan polusi udara lainnya. Selanjutnya, jaga kebersihan ruangan tempat tinggal agar bebas dari debu. Cuci secara teratur spray, sarung bantal, dan selimut. Yang terakhir, istirahat dengan cukup. Nah, itu dia informasi yang dapat kita berikan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share video ini ke teman-teman kamu ya. See you!